Kodama la wanzanga munapanga subscribe pano pa Lahiri K TV. Ife to Lahiri K TV timabwesa mapulogalamu athu osiyana-siyana. Ndipo kunoko ndi kuchimaka kwa nkhani zosiyana-siyana. Ngati simunapanga subscribe, chonde tapangani subscribe, share video ya tumpwe. Koma pamene ni mabaluni yake tafuna kuzera pali mabaluni abapande kuti tikutseka sopano dashboard yathu kuti kodi ma final results akuoneka motani, unofficial results at national level. Ndiye umu ndi mmene ndithu zikuonekera kuti anthu amene anatuluka kukaponya voti pa dashboard yathuyi, unofficial results akuonetsa kuti ndi anthu okwana 5,306,871. Ndipo mavoti amenewa atsogoleri 17 agawana motere. Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party DPP apeza mavoti okwana 3,016,266 kuimira nditu 56.8%. Ndipo Dr. Lazarus Magathey Chakwera achipani cha Malawi Congress Party MCP apeza mavoti okwana 1,742,180 kuimira 32.8%. Ndipo Adalitso Kabambe akubwera nditu pa number 3 ndipo mavoti yao ndi 213,891 kuimira nditu 4.0%. Ndipo pa number 4 pali Atupele Muluzi achipani cha United Democratic Front UDF, iwowa apeza mavoti okwana 102,351 kuimira nditu 1.9%. Pa number 1 pamene pali Professor Peter Mutharika, ndi pa number 2 pamene pali Dr. Lazarus Magathey Chakwera achipani cha MCP, pakusonyeza zokuti mavoti amene akuasiyanitsa ndi mavoti okwana 1,274,086. Top 4 ndi mmene ndithu ikuonekera final dashboard unofficial results. ndi mmene manambala akuonekera. Nsalampase Brian kungoona manambala kumati sha koma not too surprising ukakhala kuti umaonkhesa chifukwa amene umaonkhesa ukaona chigawo chakumwera kuzaonanso chigawo chakumpoto mmene anamenyera Peter Mutharika sungadabwe kuti at national tally akuoneka kuti iwowa akusogola kwambiri ndi mavoti 3,016,266. ndi pamenepo tizikuoneka kuti mabaluniwo akuoneka kuti akhala blue. Over to you, Brian. ngati mwango tipeza kumene an official tally. Yes. Titsindike pamene an official tally. An official. Dashboard yathu tamalizano pamtese kuwangula ndipo tikoza kuitsekula. Yes. ndiye tikatsekula mmenemo Peter Mutharika ali pa number 1. Yes. ndi 3,016,266. The short. Lazarus Chakwera ali pa number 2 ndi 1,742,180. Adalitso Singano Kabambe ya la Singano ndenda ndalimba pompani. Adalitso Singano Kabambe ali pa number 3 ndi 213,891. Lea ananena kuti kusiyana pakati pa Peter Mutharika ndi Lazarus Chakwera asiyana ndi mavoti okwana 1,274,086. These are unofficial results. If it don't get it, I want to get your thoughts this far. mmene anayankhulira wayana sukuyenera kukhala woziwa za sayansi ya roketi kazong'ambana mitu brain surgery kuti uone kuti kuphatikiza amene ayendera mavoti akumwera muzaphatikiza kumpoto. Chifukwa chake muzaone anthu ambiri amaziwa kuti umayenera kuti uwine district imene uli strong, amene kapena chigawo chimene uli strong ndi kuwina kumodzi. So mukaona kusiyana kwa Mutharika ndi Chakwera akusiyana ndi mavoti pafupifupi 1,275,000.
amene ni mavoti ochuluka kwambiri mmene tikunena mobwereza tikudziwa kuti ndi Malawi Electoral Commission amene atipase nambala yotsimikizika pa mapeto pa zonse ataonkhesera zonse pano asala ndi ma council districts 12 kumene pena amanena kuti maisakale ife tamaliza that's why yes 12 alimomo that's why tikunena kuti an official results titaonkhesera zonse ndimene ikutipasa ndithu pamene popo kuti anthu ndiye kuti an official yathuyo sikuonesanso rirani pamene popo ifa imayenera kuti munthu upeze 50% plus 1 kuti ukhale outright winner ndiye kuti an official ife kuoneka pamene popo kuti Professor Peter Mutharika ali pa 56.8 ndiye kuti anthu amati chani pipe amenya pipe straight win munzaiziwa mkazi ndiye kuti ndiye kuti wamenya straight win game winazo usafuna mukazamba kumapita malo ina ina achisangalawo ndi muzadziwa mankhala ku nyumba muyembe mwenda malo achisangalawo ndi muzadziwa So we are projecting this kukhala